idam purnam purnamudachyate purnasya purnadaya purnamevavasishyate. Om Shanti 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 Hari Om. Photo तो मैं ले रहा हूँ, खाली वो वीडियो शॉट। Om ayam arambho subhaya bhavatu. Om ayam arambho subhaya. ইয়াত আগতো মই আহিছিলোঁ। এই স্কুলটো মোৰ মা নামতে মই গেট এটা দিয়া হৈছে। স্কুল এটা এডিশ্যনেল বিল্ডিঙো মই আগতে দিম বুলি এটা প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, সেইবিলাকো দিয়া হ'ব। আৰু ইয়াতে যিটো নেকি এটা আমাৰ কুচুভাই গুটি যিটো নেকি তেওঁলোকে ডনাৰ্ছ কৰিছে ইয়াত, এতিয়া তেওঁলোকৰ ট্ৰাষ্টৰ জৰিয়তে তেওঁলোকৰ যিটো স্কুল বিল্ডিং, ইয়াৰ এডুকেশ্যনৰ আগবঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত তেখেতসকলৰ যিটো ইয়াত ডনেশ্যন দিয়া হৈছে, তাৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু সেইটো স্কুলটো 100% হয়, প্ৰত্যেকবাৰৰ মেট্ৰিকৰ ৰিজাল্টৰ পাৰ্চেণ্টেজ ভাল, ইয়াতে 100% হয়। গতিকে মই বিশেষকৈ চেচং তেৰাং মহাৰাজ, তেখেতে কষ্ট কৰিছে আৰু মোৰে সমষ্টিত তেওঁ যে ডিগ্ৰী পাছ কৰাৰ পিছত, master degree pass কৰাৰ পিছত তেওঁ সেই স্কুলৰ তেওঁ প্ৰিন্সিপাল দায়িত্ব লৈ আহিছে আৰু এই স্কুলটো বহুত ভাল আৰু কষ্ট কৰি তেখেতে কাম কৰি আছে। তেওঁ যিবিলাকৰ মেমৰেণ্ডাম আকাৰ মোক দিয়া হৈছে, সেই গোটেইখিনি মই চিন্তা চৰ্চা কৰি এটা এটা পিছত মই এটা দুটা বছৰৰ ভিতৰত খতম কৰিবৰ কাৰণে, মই শেষ কৰিবৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিম। হ'ব। Sir, BTC along sita Karbi Anglong. Karbi Anglong mane pipo prabin melta. Chokpo bo. West Karbi Anglong Jengkha ahavar along Pranavananda Vidya Mandir Bharat Seva Ashram ahin pen school kethik pon ke ajirding pu-an elang. Lasi ladak Bharat Seva Ashram Sangha ke sorkar kalidet, labangso apotsi pini nelitum labangso hem kangpu abang ke lake Sri Hari Haribhai Kashibai Matoshree Charitable Trust alanglitum Surat ahin pensi nangraplo. Lasi labangso ahem ingdeng hini vet seta nangkerap pon nelitum ning sam-olo. Lapen labangso ahem ansose nong nangpachethang nang pusi ilitum Karbi Anglong along sorkar arecho pusi neli pukoklo. Ilitum kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM Karbi Anglong Autonomous Council aphansi neli chohanglo. Botor bukan kaheno ajoine pen alangli sitame kedo kethak ba kevang sitame kesiksak dolo, bai phi sitame neli choro parpiklo. Alangli labangso apor ahut sitame kevang lapen dak rat aphan aning kapethe, lapen ansose nelitum aphan keklem kedam atum aphan ning nangpethe lapen itum havar aphan alangli kachelang thek apot choropiklo. Lasi nanglitum la media ahin aphan sitame neli choropiklo, nanglitum la-an abotor kaheno apor nangchetongdun apot. Lapen nelitum keklem kedam asai angdeng amukha nanglitum ansose pachetak ponpo pusi nelitum ning thelo. Lapen Pranavananda Vidya Mandir ahin pen neli principal hisap si non ako dobom. Lasi thekthedet seta nanglitum rat ahirjume pensi neli klembom. Lasi penap pen kopine cheplang-ikdet labang neli chininedetlo. Puvoiphit seta pini arni an abang ke rat ahirjume, kadokave ahirjume pensi itum labangso school nangtum theklonglo. Lapen kevangji arni sitame neli ning chethepik kadokave ta labangso school along nangcherap nangchetudun verji pu. Lapen ilitum a-CEM sir aphan ke puthot neli chorolo. Alangli pa-an apor kesiksak pen kachingkhanre asai kedo pen sitame chibikok pen ladak kevang ilitum aphan ning nangpethe lapen nangkachinghon nangthek kebipo ke neli kai isi along sitame alangliphan choro verji lapen ansose arnam along ahirjume pidun nang. Labangso building nang lake Surat asor si nangkerap. Alanglitum lapuson a-building, la nelitum a-building abang ke a-number abang angdeng abang 206 angdeng si ledunlo. Latum hum 339 kimi ke-etlo. Lasi labangso along ilitum a-school along abang ke 206 along si puridunlo. Lasi labangso school ke lake nelitum ahin pen chekimi pulote ajakong ave ajoine si neli ha Surat an damsi alanglitum aphan choningri damlo, chethanlo. Lasi alanglitum ahin pensi nelitum aphan nangraplo. Lasi labangso ladak keduk kelak osomar atum aphan ansose aning pethe nang pusi kamathasi alanglitum nangraplo. Lapen non sitame ilitum aphan nangkerapji angthek do. Lasi kadokave ta arnam ahirjume pen longthupo pusi neli ning matha. Nanglitum school along student bang ko-an dolo? Nelitum school along non tongsekot abang ke ongpik lapuson kali, ladak Jengkha ke havar ke school ke dopik. Puvoiphit seta 6760 an bak do nelitum along. Ladak a-school abangke LKG pen higher secondary mate ingdeng 12 ansi dobomlo. Ingdeng 12 a-class atum abangke la non kedobom final year atum abangke batch phli mate ingdeng phli, phut phli angdeng anlo. Amen class 10 abangke ingdeng 11 an par-ikdetlo. Te la lo kacharli osomar atum an dak kedo kethak lahai avarsai pipon na? Lo kacharli kedo kethak avarsai abangke neli ahokpet ke than haihelang. Ta ladak do, nelitum along arloso osomar ta neli khangchom do, pinso osomar ta kekhang do. Pini an setame neli pure hostel pu lason neli than haihe athe neli ongdung avarsai pi-un-e ajoine lapu pisung pisang asonsi kedo boha asonsi neli kethik. Lasi non bang 60 an bak aisap osomar do neli along, pinso arlo pangrumpet pen. Lapen ladak kelang abangke teacher bang throk bak do neli along. Arloso higher secondary kethan a-teacher atum, Hamren pen, Dongkamukam pen, Tumpreng pen, lahai hai kevang atum daksi neli apido. Kecho kejun kadokave ta neli akejoi si kepilo. Alanglitum aphan abangke hala kethan anam komhek ajoine. Sonthotsi science a-teacher ta daksi dolo. Lapen ke kaprek akhei atum pen ta dak teacher do, latum ta dak neli akejoi si kekhang.